Onun için endişelenme. Umarım hiç çocuğunuz olmaz. Hadi ama Jenny, dayan biraz. Seni buradan götüreceğim. Boşuna uğraşma babalık. Ona yardım edemezsin artık. Bir hastaneye giderse bir şeyler yaparlar. Onun için şimdi bir şey yapmazsak çok geç olabilir. Joe. Neden yine de bu aptal terfiyi istedin? Bilmiyorum. Bir şeyleri değiştiririm diye. İnsanlar beni tanır diye. Önemli olan ne yaptığın, yaka kartında yazan şey değil. Bu insanlara yardım ettin sen. Hepimize yardım ettin. Bu geceden sonra işimi değiştirmeyi düşünüyorum. Hadi ama. Dostum neredesin? Neredesin? Matt, bantı ver. Sızıntıyı buldum. Az vasıflı biri olarak. İngiliz anahtarını ver. İşte burada. Pekala. Hadi ama. Dinle. Hadi ama. Öncesi için, önceki tavırlarımdan bahsediyorum. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Pekala dostum. Hadi. Yardım edin. Yardım edin. Işığı tutmaya devam et dostum. Matt, ışığı tutsana. Matt, ışığı tut. Matt, ne yapıyorsun sen? Lanet olsun. Merhaba. Yardım edin. Merhaba. Yardım edin. Neredesin? Yardım edin. Dinle. Ben öncesi için çok üzgünüm. Sadece her şey çok hızlı oldu. Neredesin? Yardım edin. Yardım edin. Tanrım. Hayır.
Lanet olsun. Hey! Hey! Yardım edin! Lanet olsun. O dönüşüyor. Hadi bırakın beni. O dönüşüyor. Hadi ama. Kurdun biri dışarıda, diğeri de içeride yanımda duruyor. Hepimiz öleceğiz burada. Hadi çabuk ol. Kapat çeneni de biraz düşüneyim. Hey! Yardım edin. Lanet olsun. Çözsene beni aptal kadın. Hadi. Hadi. Burası olmalı. Hadi. Alan acele et. Işıklar yandı. Ah tamam. Tamam. Yakıt. Ateşleme. Evet işte burada tamam. Hadi sıradaki neydi? Pompa. Doğru pompa. Evet. Tamam. Şimdi Tamam. bekleyelim. Bakalım ne olacak. Neredeler? Tamam. Hayır, hadi hayır gidelim. dur Alan dur. Gidelim. Dur. Lanet olsun. Lanet olsun. Aman tanrım, nihayet gidiyoruz. Hareket ediyoruz. Evet. Şükürler olsun. Gördün mü Jenny? Aman tanrım. Aman tanrım. Şimdi ne olacak? Çıkarın. Çıkarın beni buradan. Çıkarın. Çıkarın beni. Yap hadi. Yap. Acele et. Yardım edin. Hadi Jenny, acele et. lütfen Jenny yapma. Bak işe yaradı. Çalışıyor. Hadi gidelim. Gidelim buradan. Hadi gidiyoruz evet. Lütfen. Yardım et. Hayır Tanrım hayır. Hayır lütfen. Lütfen. Lütfen yapma. Jenny. Jenny lütfen. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır Jenny. Lütfen. Aman tanrım. Hayır. Benden uzak dur. Uzak dur. Hayır, olamaz. Hayır.
Hayır olamaz. Lanet olsun. Hayır. Ne? Şimdi ne yapacağız? Olamaz. Gel buraya gel Elin. Elin hadi. Yürü gidelim buradan. Benden uzak dur. Uzak dur. Bir an öleceğimi sandım. Sonunda büyüdüğünü görmek çok güzel. Hayır Joe, hayır. Hadi. Hadi. Dur Joe. Kate nerede? Kate nerede? Beni bağlamasaydınız şu an yaşıyor olabilirdi. Dur. Tam olarak nereye gideceğiz patron? Ormana. Hiç şansımız olmaz. Birimiz arkada kalmadıkça. Yürü. Yapmayın. Yapma. Dur. Git buradan. Yaklaşma. Uzak dur. Git. Hadi Joe. Hadi Joe. Bunu ödeyeceksin. Kontrolün sende olduğunu sanıyorsun değil mi Joe? Sonunda bir erkek oldun ve bana meydan okudun ha? Her şeyi çözdüğünü sanıyorsun öyle değil mi? Tanrım. Olamaz. Hayır. Hayır. Gelin bakalım. Hayır. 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 Çocuklar. Hayır. Seni pislik. Hadi gelsene. Hadi gel. Gel hadi seni korkak yaratık. Hadi gel. Hadi gel. Seni korkak yaratık pislik. Hadi. Kapıyı aç. Kapıyı açın hadi. Hadi gelsenize. Gidin. Hadi. Gel çabuk. Gidin. Koş. Hayır. Koş. Hadi. Durma. Koş. Durma, devam et. Arkamızdalar. Bize yetiştiler. Aman Tanrım, gidelim buradan. Gidelim. Lütfen gidelim. Artık çok geç. Ne? Çok geç. Hayır, devam edelim. Çok geç. Hayır. Hayır, gidelim Joe. Bu bir tuzak. Bu bir tuzak Joe. Joe. Hadi.
Hadi Joe gidelim. Lütfen. Hadi. Hayır. Hayır. Joe lütfen gidelim. Git hadi, yapmak zorundayım. Git. Benimle gel Joe. Koş. Alan koş. Git. Joe. Git hadi. Joe. Gelin. Hadi. Gidince yapacağım ilk şey bu ormanı yerle bir etmek olacak. Merhaba. Kim var orada? Merhaba. Joe. Neredesin dostum? Joe. Hayır. Hayır. Lanet olsun. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear
take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul. Hear me out, take me in, a chosen soul.